Santa. Amen. Við skulum byggja. Almáttu í lífi Guð, faðir miskunnsemdanna og Guð huggunarinnar, líktu í náð til okkar og heyrði bænirnar þegar við í sorg og söknuði ákvöldum þig og gefð okkur styrkinn þinn fyrir hinn krossfesta og upprisna son þinn Jesú Krist. Við byggjum í nafni hans. Amen.
gelda Það gömul sag og ný Guð veit Hvert leið mín liggur Lífið svo frókið Oft ég hjartarsykkur En ég harka samt af mér Eitt lítið knús Elsku mamma Áur en ég fer Nú ég komin Til að hverja Ég kem aldrei fram að Predikaranum segir Öllu afmörkuð stund og sérhver hlutur undir himninum hefur sinn tíma. Að fæðast hefur sinn tíma og að deyja hefur sinn tíma. Að gróðursetja hefur sinn tíma og að rífa upp hið gróðursetta hefur sinn tíma. Að gráta hefur sinn tíma og að hlæja hefur sinn tíma. Að faðmast hefur sinn tíma og að halda sig frá faðmlögum hefur sinn tíma. Að þegja hefur sinn tíma og að tala hefur sinn tíma, að elska hefur sinn tíma og að hata hefur sinn tíma, stríð hefur sinn tíma og friður hefur sinn tíma. Hvaða gagn hefur verkamaðurinn af öllu stríti sínu? Ég virti fyrir mér þá þraut sem Guð hefur fengið mönnunum að þreita sig á. Allt hefur hann gert hagfellt á sínum tíma, Jafnvel eilífina hefur hann lagt í brjóst þeirra, en maðurinn fær ekki skilið að fullu það verk sem Guð vinnur. Ég sá að ekkert hugnast þeim betur en að vera glaðir og njóta lífsins meðan það endist. En að matast, drekka og gleðjast af öllu erfiði sínu, einnig það Guðs gjöf. Ég komst að raunum að allt sem Guð gerir stendur að eilífu. Við það engu að bæta og af því verður ekkert tekið. Guð hefur hagað því svo
til þess að menn virtu hann. Það sem var fyrir löngu og það sem verður hefur verið fyrir löngu og Guð leitar aftur hins liðna. Orð drottins. Heyrum heilagt guðspjall sem hljóðar svo í drottins nafni. Jesús segir, þér eruð ljós heimsins. Borg sem á fjalli stendur fær ekki dulist. Ekki í kveikjumenn heldur ljós og setja undir mælíker. Heldur á ljósastiku og þá lýsir það öllum í húsinu. Þannig lýsir ljós yðar meðal mannanna að þeir sjái góð verk yðar. Og vegsami föður yðar sem á himnum. Orð drottins. Summertime and the living
Mér minnir að það hafi verið Línus frekar en Snúpi sem segir við Kalla Bjarna. Hugsaðu þér að einn daginn deyjum við. En Kalli svarar, já, en hugsaðu líka, alla hina dagana deyjum við ekki. Og við horfum skipti svo miklu máli. Og ég ekkert á frá því að við horf Hrafnhildar hafi verið með þessu móti að fókus á lífið, þó að dauðin síðan að líka. Og án þess að afneita raunveruleika þess að við verðum auðvitað sorgmætt þegar þessi dagur loksins kemur, að við mætum dauðanum í ásjónu ástvinu okkar, þá skulum við samt ekki gleyma því að lifa og þakka fyrir lífið. Og það einmitt þess vegna sem við komum hérna í dag, í kirkjunni eða setjumst fyrir framan tölvuna til að fagna lífinunnar Hrafnhildar og þakka fyrir það. Því að auðvitað var það þakkarefni. En það líka ágætt að rifja upp fyrir okkur hvers vegna við komum með hinn látnu hingað í kirkjuna eða til kirkjulegrar athafnar þegar dauðin kveður. Það ekki eingöngu að því að hér sé viðeigandi umgjörð kveðjuna. Heldur komum við líka til að mæta orðinu sem kemur frá Guði og kallar okkur til sín. Frægir fjallræða Krists, sem ég las úr hérna rétt áðan, og hefst á sælubóðunum, og þar segir meðal annars, sælir eru syrgjendur. Það sælir? Nei, ég ekki alveg sammála, ég veit ekki alveg. Fæstir sem að standa í þeim sporum held ég að gætu tekið undir þessu orðan svona mannlega talað. Auðvitað engin sæla í því fólkin að sjá á eftir ástinum sínum. Við skulum samt aðtuga að þegar hann segir þetta, að mætum við honum orði Guðs á, sem talar gæfu og hamingju á allt öðru forsendum að við eigum að venjast. Þar mætum við orði sem gerir okkur sæl. En málið að þetta snýst allt það að veita von, benda á hana. Þannig að þegar að Kristur snýr við teknum gildum hamingju og farsjald á haus, þá að fyrst og fremst að undirbyggja vonina sem að við hann bundin og hann algjörlega maður til að rísa undir. Það er samkjöman við það að mín trú svo að Hrafnhildur sé ekkit endilega horfin, þótt að hér skilji leiður stundarsakir. Auðvitað má til samsvegar færa að engin degi sem á kærleika í hjörtum ástvinna sinna og skilur eftir fallegar minningar og í hennar tilfelli að var skemmtilega minningar. En ég held og trúið því að tilvera risti miklu dýpra en þetta. Það að segja lífinu ljúki ekkert því að jarðvistin sé á enda. Því að allt líf sé í hendi Guðs. Bæði þessa heims og annars. Þetta líf svo undarlegt. Og einhvern veginn verður að fyrst raunverulegt þegar að hættir að vera sjálfsagt. Við vitum að lífið gjöf frá Guð við segjum í kristna trú og ber kannski að skoðast í því ljósi. Og ef við veltum fyrir okkur ferðalokunum í því samhengi, þá trúi ég á treysti að þessi óhætt að trúa Guði fyrir því að hann hafi eitthvað það í hyggju sem handan dauðan sem langt frá það sem við getum óskað okkur eða búist við. Þess vegna getum við lagt líf okkar á hvað einu í hans hendur. Því það jú í starfslýsingu hans að sjá þessa hluti. En þangað til. Við getum kannski hlustað eftir orðum predikarans sem ég las hérna áðan að allt hafi sinn tíma hvort sem að sá tími gangi algjörlega upp í okkar óskum og væntingum eða ekki.
Og við getum líka tileinkað okkur speki smáfólksins að muna eftir því að lifa. Að njóta lífsins og leifa lífi okkar að vera öðrum til gæfu og blessunar. Þannig held ég að við heiðrum minningur Hrafnhildar kannski einna best. Ég hef verið beðin að bera ykkur kveðjur þeirra sem ekki gátu verið hérna í dag, en vildi það gjarnan. En Jóna Guðvaradóttir og Irma Hlynsdóttir senda innilega kveðjur hingað, sem og Ester Siguradóttir og fjölskylda hennar sem í Bandaríkjunum. Ég vil líka nefna eitt við ykkur annað, að þegar þið komuð inn þá tókuðu kannski eftir því að það eru litli kertastjakar með spritt kertum hérna fram í andyri og Sigurjón og ástvinir Hrafnhildar byði ykkur að taka með ykkur eitt kerti heim og kveikja á því svona til minningar hana þegar að þið viljið hugsa hlýlega til hennar og það ágætt að halda upp á hana kertastjaka þó að eitt spritt kerti klárist þá má setja annað í staðinn. Þannig virkar þessi stjakar. En nú ætlar hann Sigurjón að koma hingað upp og tala til okkar. Gjörðu svo vel. Mér langaði svo að tala hérna í dag um mína kærustu konu, hana Hrafnhildi, hana Höppu. Sko, þessar síðustu vikur og mánuði sem að verið auðvitað þessi barátta búin að vera 3 ár. En hún var sérstaklega erfið í sumar og ég fekk mjög mikinn tíma til þess að hugsa hana. Sko, það var ekki bara að tala með elda fyrir hana, heldur, ég gerði það líka, heldur hugsa hana hvað hún sko, hefur verið mér. Þannig að svona, hvað það raunverulega sem að geri það verkum að maður býr með konu í 39 ár. 39 ár. Og hérna, og sko, við erum búin að gera mjög mikið, bæði saman og líka bara í sitt hvoru lagi. Af því að það fannst okkur mikilvægt að bæði gætu verið að gera sitt. Og ég komst að því að svona, það sem að ég kalla svona snildina við það að búa með henni, að það var svona, hún var sjálfstæð sem að hérna, já, hún var mjög sjálfstæð og hérna, og hugrökk. Hún var bara allt svo hugrökk, hann bara svona, já, ekkert mál og hérna, þú veist, og svo alltaf til í allt. Ég geti miður ekki nema nefnt hluta því sem hún var til í, hérna. En það búið að tala um hennan dugnað og margir talað um þrautseigju og sem að var algjörlega, bara hún var þannig. En svo gerði hún aldrei óþarfa veður út af hlutunum. Það bara svona vesinisfrí Kona, Erla mín, takk fyrir það, Alanssonu, og hérna gerði það að það var sérstaklega gaman að búa með henni og hún svona horfði svolítið svona á lausnar hlutina. Hún reyndar, ég var í morgun, eða, það var náttúrulega ekki í morgun, hérna, ég var að setja á mig bindi sem ég hef nú oft gert en kannski ekki nú oft í seinni tíð. Og hérna, og svo ég stendur fyrir á maður speilin og ætla bara að nýta bindisnútin og þá allt í einu, þá bara kann ég ekki að nýta bindisnút. Það bara, og ég prófa hérna bara, býtu aðeins, setti niður hendur hugsa þetta aftur, þetta, þú kannt alveg að binda bindisnút. Og svo reyndi ég aftur og það gekk ekki. Og það var ekki fyrir að ég hugsaði svona, ég sagði bara, ok, hættu þessu.
Og þá kom bindisnúturinn inn í hausinn aftur. Þannig að þetta var svona hrekkur sem að hérna hún sendi mér. Og hérna þannig að sko mig langar að tala um hana og ég hef kannski ekki gert nóg af því í sjálfu sér. En ég ætla að tala pínum börnin okkar og ég hef gert töluvert af því. En svo eitthvað sem ég hef aldrei gert, að ég hef aldrei talað fyrir hana. Þannig ég ætla að gera það núna í fyrsta skipti. Og hérna, af því að við náðum að tala saman mjög mikið og ég með skilaboð til ykkar frá henni. En ég ætla að byrja á upphafinu og hérna, fyrir 39 árum og fæst ykkar kannski vissu að þá var klúburinn á 50-tugum. Og hérna, já, það nokkrir sem skilja hvað það og hérna, já, við vorum þar í og Pétur og hérna, og þá sé hana. Og ég tók bara eftir þessum augum fyrst, það var bara það sem ég sá fyrst. Og hérna, ég hef bara aldrei séð svona fallega konu, ég hef aldrei séð svona fallega augu. Og hérna, og ég bara gerði þetta ekkert í málinu. Þegar maður verður svona einhvern veginn bara verður lítill í sér og hérna og ég þorði ekki að gera neitt á sem fimmtudegi og hérna og ég svona skrifaði hérna sko að hún svona finnst eins og í minningunni birtist mér svona í draumi sem dýrlegt ævintýr sem að náttúrulega varð en svo fór maður náttúrulega í sigtún bæði föstas og lögataskvöld og hérna eins og var þá Og hérna þá sá ég hann aftur. Og hérna og náttúrulega allt var falleg en líka raunveruleg og þá þorði ég að tala við hana. Þannig að ég lét sko vað í það og hérna ég bauð henni að dansa. Einhverra hluta vegna þáðum það sem að hérna af því að hún kurteis og alltaf verið kurteis kannski. Af því að ekki var hún heillu held ég sko og alls ekki af dansinum. Ég get lofa eitthvað því. Það er ekki hérna mín sterkasta hlið. En, og kannski út af dansinu, þá fekk ég að sjá brosið. Þetta algjöra bros sem að bara lýsir upp þessi fallegu augu. Og það óskaplega gaman að fá hana til að brosa. Já, maður hefði segið, það var mjög gaman að fá hana til að brosa. Og, en einhvern veginn náði ég að að sneika út símanúmerið ég þorði því og hérna, en svo var ég lengi að spá í hvort ég ætti að hringja og ég þorði ekki að hringja og hérna, en svo samt alltaf og það þannig að ég alltaf nógu vitlaus til að reyna og hérna, og það reynst mér stundum kostur en stundum auðvitað ókostur og hérna, núna var það algjör kostur því að hún var til í bíóferð og Það var svolítið það sem við vorum að gera virka dag að fara í bíó, það var ekki svoleiðis. Og þetta var mjög eftirminnileg bíóferð. Vegna þess, ég var nú ekki myndina, ég var auðvitað bara alveg bara heillaður að vera með henni. En fyrst og restur og minnist fyrir það að sæti mitt var bilað. Og hérna, og ég var að reyna að koma vel fyrir og svona sat ég á lærunum alla bíómyndina. Og var með haspurur hérna langt fram eftir vikunni og eftir. En þetta samt virkaði sko, hérna, af því að þá fór ævintýrið á stað og hérna, og meira þessum hlátri sem að, og veitum við sem þess að hláturinn hennar einhvern veginn kemur neðst niðan úr maga og hérna, ef þið þekkið hann, og hérna, svo kom bara ljós að við áttum vel saman, eins svona bara kannski skrítið og það virkaði í fyrstu, og kannski mörgum, en sko við erum bæði fiskar og einnig sem við vann ég með mjög mikill í svona stjörnumerkjakonu úst, alltaf að bera sama stjörnumerki og hvað átti við og hvað átti ekki við og ég spurði hana einu sinni hvernig eiga tveir fiskar saman og hún leit á mig og sagði guð minn góður og hérna og svo sá hún eitthvað blíku augunum á mér og hérna og sagði ég Hrafnhildur líka fiskur og Hrafnhildur er sko sannarlega fiskur og hérna og ég afmæli 8. mars og hérna eins og mjög margir góðir og hérna hún 9. mars og þetta er kannski bara kjarninn þarna 39 ára því ég gleymdi aldrei afmælinu hennar. Það er bara það. Það er hérna
Kannski er þetta litlu hlutinir, einföldu hlutinir, það getur alveg verið. Og hérna, en sko ég ekki mjög skipulagður en hún það og ég hef alltaf mikið fyrir því að vera á réttum tíma. Og hérna, en að sækjana, ég var bara einu sinni seinna sækjana. Og hérna, að því að hún tók sko leigubíl og fór þegar og ég kom. Þannig að hérna, og fauk líka í hana sem að maður vill ekki, eða vildi ekki. Og hérna, en svona gerist þetta, hún þú veist, hlutinu, þetta var allt á fullu, hún bjóð með Jenny þegar við hittumst og svo flutt hún í Skerri og heim og hérna voru þar svolítið tíma og hérna hjá pabba mömmu og hérna og það var margt eða sko náttúrulega magnað en hérna mamma venjast þessu og svolítið stressi yfir þessu og hérna en þær eru samt vinkonur pabba og mamma þó að gerist nú ekki alveg strax og hérna það eru svona svolítið finnst mér stórkostlegar konur báðar og svona fastar fyrir og hérna og það svona dæmi sko mömmu fannst skrítið að svona vel uppalin stúlka og ágætlega gerð sem hún gat ekki annað en samþykkt að hún væri en samt kunni hún alls ekki að brjóta sama þvott það bara kunni það ekki sko og Hrafnildi fannst náttúrulega rosalega skrítið hvað mamma var alltaf að vesinast og vasast í hlutum sem henni komi bara alls ekki neitt við Þannig að sko þarna rákust, þetta rakst svolítið á og hérna, en svo náðar saman og urðu raunverulega góðar vinkonur. Og hérna, það var yndislegt, sko. Hins vegar pappa, ég menn nú yndislega ljúfum maður, en hérna Hrafnildur rúlaði honum auðvitað upp bara og gerði hánum að vinum sínum aðdánda bara á smá tíma. Enda er hann mannþekkjari. Og svo hérna, ég útskrifast í matrislu 1984 þá fóru á Mývatn og hérna, þá bara sumarið hún með og hérna, og þá svona frekar nýbyrju saman og þá, náttúrulega, blómstraði samlífið, má segja maður það ekki, og Garðarhrafn kom undir og hérna, já, og hérna, Já, það var dásaleg ferðin í Herðubreiðalindir sem að, já, með Jonna og Rósu og ýmislegt, þetta var skemmtlegt sumar. Og hérna, og við vorum að pæla í einhverju öðru, en sáum að við urðum að því hún var ófrísk, þá urðum við að settlast og við stofnum heimili og fluttum á Selfoss. Já, fyrir ekki við Garðar fættist á Selfossi og það er í skýrtinna, sann að passanum. Og hérna á Garðar færist 12. mars, þú veist að allting ekki tveir fiskar, þrír fiskar. Og hérna, og þetta verður svona okkar helsti afmælismánuður, alveg í 7 ár, þá verður þetta sko. Og hérna, svo samt bara að ekki dofna mikið samt, þetta er svolítið langur tími, ég veit að, en okkur í vetranóttu 1981, þá verður Hrafnildur aftur ófrísk. Þannig að, og við eignum sko Kristínar 2009. ágúst sem að breytti munstrinu en skapaði nýtt hana 7 árum setna. Og hérna, við vorum að brasa í ýmsöðna, við fluttum á Kolsöð, við rákum þar hótel, Habba fór í þjónanám og sögu á þessum tíma. Og hérna, svo fórum við í bæinn og hún kláraði þjóninn og svo 89 var hóteldellan okkur á vestur og fyrir í Flókalund í Vatnsfirði og hérna, Voru þar 11 sumar, við fluttum 2 ári og unnum bara eitthvað á vetna til þess að komast vestur á sumrin. Og þetta var algjört ævintýri að vera þarna. Og hérna, það var svo mikið að góðu fólki sem vann með okkur og svo mikið að fólki sem heimsótt okkur. Og vinir og fjölskylda og þetta var þetta furðulegt þessi unga fjölskylda að hérna, búa í einni kogi inn á skrifstofunni og fyrst með 1 barn og 2 og svo 2. Og það er auðvitað ekki hægt að gera þetta. Ég stundi verið að velta yfir mig hvernig samþykktu hún þetta? Er þetta algjört rugl? Og hérna, en hún var alveg til í þetta, þetta er náttúrulega ofur kona og hérna, og hún var eins og segir, til í mjög margt, sko. Og hérna, hún var náttúrulega vel gerð og vel upp alinn og alinn upp sem sund kona og elska og synda og þegar við komið sér vel, því að við erum eiginlega búin að vera rennandi blaut alla tíð fjölskyldan og
sko, þegar við erum syndum, við förum á sjóskíði, Hrafnhildur ótrúlega sjóskíðamanneskja. Og hérna við stundum sjóskíði Vatnsfirðinum, best á mónóskíði. Og svo er hún sjókajak og við ferðumst í kringum þetta og gaman. Krakkarnir alveg vitlusi að sulla. Og hérna, þetta var strákarnir unni við rafting og þeir hafa afnið á strömkajak og sjókajak og snorkling. Og Hanna Jóna, hún eiginlega þurfti ekki að læra synda, af því að hún hefur alltaf flotið svona eins og kortapi, að bara það ítinni til í vatninu. Og hérna, enda var hún bara, og Davi frændina kendi henni nokkuð sundtök og þá rann hún í gegnum sundpróf í íþróttafræðinni. Það bara, þetta ekkert flókið. Og hérna, en hún naut sinn í botn í flókalundi, kona mín. Og það náttúrulega vann hún, að hún náttúrulega elskar að vinna. Hérna, ótrúlega gaman að vinna. Alltaf svolítið vandræðilegt að vinna með henni af því að maður alltaf síðri, maður alltaf þannig, en hérna þetta venst, sko. Og svo hún svona skynsöm, þannig að frægast í frasin hennar er að nota ferðina. Það er fyrir ekki sem vitið þetta ekki, það er bara, þú veist, maður fer fram og aftur og maður vinnur í báða leggina, tekur með sér og notar og hugsar og gerir svoleiðis. Og hún var meistar í þessu og hérna og kom sér vel, hún alltaf fjölhæf og töluglögg og nákvæm og svona sá hún bókhaldið og hérna og þetta bara átti vel við hann, en auðvitað unnu mikið. En svo endaði þetta í 99 og það endaði með hvelli af því að hérna að þá er hún orðin áfrísk á hönnjónu. Og hérna og það reyndar ekki oft sem ég tala Flókalund, vegna þess að eftir að Hanna Jóna fæddist sem að fékk bara skilyrðislausa athygli allra og Hönnu Jónu fannst óhugsandi að eitthvað hefði gerst áður en hún fættist. Það bara getur ekki verið. Þannig að við erum ekki talað mikið Flókalund svona almennt eftir þetta hérna og hérna. Og þá sjáum við eignumst Garðar 7 ára seinna Kitta og 7 ára seinna Hönnu Jónu. Þannig að það hlóðst upp svona stress þegar hann nálgaðist þannig 7. árið eftir Hönnu Jónu fættist. En hérna, en það var ekki einhver hluta vegna sem var hérna, en hún, all skiptingumálið var ólétt og hún vann bambólétt, hún vann sumari 92, hún sló aldrei af og svo var einhver, ég man eftir stund í veitingasalnum og einhver lætið þar og ég að kíkja svona í gegnum glerið og þá var hún hérna með bumbin út í loftið og að sjatla einhverja herramenn. Og hérna, og mér listi ekki á það, ég voru svona vígalegir og svo álíka eiginmaðurinn að koma og er ekki, hann á að, svo gerði ég það og það varð allt náttúrulega verra. Og hérna, en hún reddaði þessu og svo líka gaurinn sem að var með einhver læti og endaði með því hún búin að koma honum út og svo gafst hún upp á honum, alveg upp á honum, það sem hann stóð úti og hún sagði hann, út af lóðinni með þig. Og hann kvarfti fjallafannseinu nóttina, þannig að það er, hún var alveg hvöss, hún gat gert það. Það var, sko, öfinni mislíkaði og hérna, og maður fann það alveg, sko. Og svo var hún mistar í að frista fólk, svona ef að eitthvað, þá bara sett hún augun á það og þá bara svona, og svo, og gat alveg verið, já, gat alveg verið gaman ef að maður var ekki sá sem að hérna, var fristu, sko. Já. Svo, þú veist, ég verð að tala bílstjóran, hún rosalegu bílstjóri, hefur alltaf verið og keyrir svona hratt á ákveði og ég var eitthvað að hugsa svo hvað lýsir hennar lífi best og ég held að sé hvernig hún keyrir í ytri hringin á Hringtorginu og þá svona stillur sér upp, það náttúrulega færri, þetta hraðar og þetta spennandi og hún kíkir og svo bara láti í vaða og keyrt í gegn og þetta tekur engan tíma og þetta bara svona skilvirt, þetta er eiginlega svona sem að hérna, já, hugsaðu það, þegar þið, ef þið býði í innri hringnum, hugsaðu átti Hrafnhildar og þá veit ég að þið færið ykkur. Og hérna, að þið fatti hvað þetta er skynsalegt því. En hún, mér alltaf undist að hún var með bíladellu, það var rúskáin og endaði náttúrulega alinn heima, upp heima með vélavestað í bílskúrnum. Þannig að það var, hérna, auðvilt að vinna það. Og svo þetta í Flókalund kemur nýtt tímabil, hún fór á Bifröst, flutti upp með Hönnu Jónu og Kitta. Ég og Garðar vorum í bænum, mista kosti, já. Svo flutti upp yfir meira ég en Garðar, hann kom og var smástund. Og hérna, Garðar var hann á daghemli, þarna.
Og hérna, þetta var fínt. Það var gott að vera í, hérna, í borgarverunum. Abba tók síðustu önnina í Finnlandi, datta í hug, fór með höllu signi til Finnlands. Og hérna, og sem að var mjög flott hjá henni, skildi okkur eftir heima og mjög við stjórnina. Og hérna, og bara útvista öllu fór bara og þannig ég alveg vanur að taka svona verkefni. Og allt í einu þá gæti ég tekið ákvarðanir, þú hringdi einhver að það koma í mat. Já, já, sagði ég bara og það var þurfti ekkert að ræða það. Svo breytist þetta auðvitað þegar hún kom tilbaka. Og hérna, og ég að spurja hana. Og hérna, þannig ég í smá æfingu með þetta. Svo þegar hún útskrifaðist 2005 þá giftu okkur. Já, þrjú börn. Og hérna 23 ári sambúð og gift sem að ég fekk nú að þetta var mér að kenna sérst ég vildi ekki giftast því ég var svo vitlaus. Og hérna en þetta var eitt af besta sem ég gert. Og ekki skemmti fyrir að við fengum að nota brúðkaupsdag tengdaforeldra mína sem að reyndist þeim vel og reyndist okkur vel líka. Þannig að svo hluttum við í Hafnarfjörð og hann og Kitty fór í lækjaskóla FH og svo kom Garðar og bjó hjá okkur og þéttist fjölskyldan meira. Og Habba fór fljótlega að vinna í Íslandsbanka sem hún vann alveg alla tíð eftir það og hérna og mér bara ljúft að segja það að það yndislegt hvernig bankin eða bankafólki hefur staðið alveg meðinni í gegnum þetta og hennar viðskiptavinir. Þannig að það mjög fallegt. Svo verkefni núna síðustu hlutin. Þetta hefur reynt náttúrulega mjög mikið á okkur en ekki bara okkur tvö. Börnin og þeirra maka sem eru líka börnin okkar. Og hérna, og sko við hefum rætt þetta og fylst með þeim takast á þetta og auðvitað hafa þau bognað eins og við, en aldrei brotnað. Þannig að það mjög fallegt og þess vegna þessi þrjú ár, þessi erfiðu þrjú ár, það fullt af mjög góðum minningum þar sem að taka yfir, þau gera það. Og svona þeirra einleikar til að takast á við verkefni sem eru erfið hafa komið í ljós. Og við urðum sammál það, ég og Habba að ræða þetta, að ekkert gengi betur í okkar lífi en að fá að vera samferða börnunum okkar. Og þó sé langt á milli þeirra, að, sem líka bara gertu sjálfstæð og hugrökk. Og Garðarrafn, hann fann sig á skíðum, útivist á ævintarlausögn, og okkur finnst hann algjörlega magnaður gaur, sem að vinnur við þetta, það sem að, og hann styrkleika njóta sín í þessu, Og bara Garðar kom heim einhvern tímann í nótt af því að hann var á Jökulfjörðum með hóp og kom ekki í land fyrir en hann nýleiti í gærkvöldi á Ísafirði. Og hérna, og mamma segði fíla það af því að hann varst gaman að vinna og hún vissi að hann var að fara og hérna, já, elska að vinna, með allir vinna. Og hérna, sko Kristinn Örn, hann í flugnámi og hérna, gullörnin okkar, ég verið að segja þetta og hérna, það félag sem Kitty setti á fót hérna, það var lítill gullörnin hann var formaðurinn og hérna og hann að verða atvinnuflugmaður sem að hérna og líka verið í stærri ævintýraleiðsögn og hérna hann sem að virkja hérna, virkja sína styrkleika og Hanna Jóna, skottan okkar prinsessan, dekur róan eins og Hérna, við tekur, það var ekki bara við, líka bræðirnir og hérna, hún svona íþróttamaur og hérna, að læra íþróttafræði og svona í, hérna, í essensínunum fólk. Þau hafa gert það sem að við höfum oft áhyggjur af, mótt áhyggjur af því hvort við erum góði foreldrar og endanlega þá tókst þeim að gera okkur það. Þannig að fyrir það erum við þakklátt. Herðu enn sko til ykkar í lokin, þetta svona nú þetta koma, þetta nú svolítið langt. og hérna, Ég ætlaði bara að hafa þetta stuð, svo bara var svo mikið eitthvað að segja og hérna, en sko, svona, við tölum mjög mikið saman í Habba og við settum okkur svona viðmið til að lifa eftir og eitt var að það mátti bara ekki annað vinna, það eru bæði að fá að vinna. Þannig ef maður vann nú mikið að þá fekk maður, hey, þetta gengur ekki, ég ekki það að vera jólta að vera heima skiljiði, það bara gaman að vinna, þannig að það var að vera jafnræði. Og svo fannst okkur mikilvægt að hafa skemmtilegt og þess vegna, það náttúrulega bara mjög mikilvægt. Og hérna, og við höfum ferðast mikið Ísland og bæði hátt og lágt, þar sé hálendi og láglendi. Og svo höfum við lagt okkur fram við að skapa hvort öðru svona virði í sambandinu, það sé eitthvað gaman að búa með manni. Sem góð spurning, gaman að búa með manni?
Já, ég vísi henni til ykkar þessari spurningu. Það hérna. Og hérna, en það sem hún vildi segja ykkur, að, já, ég ætlaði að segja það líka, sko að við höfum alltaf tekið mælingu á okkur, hvort okkur líði vel saman. Bara spurt, líði þér vel, líði mér vel. Og við höfum farið í gegnum þetta og höfum oft rætt þetta og það alltaf verið erfitt að ræða þetta oft, en við höfum alltaf fengið jákvætt svar yfir við vildum búa saman. Og þá svona höfum við haldið áfram. Þannig að þetta ekki að sko að þetta sé neitt hik, skiljið. Þetta bara, við tókum bara stöðu, hú veist, erum við fín? Það þannig svolítið. Og svona það sem hún vildi segja ykkur, og það sem ég á að tala fyrir hana, hún sagði bara, þú veist, látið ykkur drauma, og svo gerið þið draumana markmiðum, og til þess að geta unnið að þeim. En ég fannst það mikilvægt. Hún lærði til þjóns, hún fór seint í háskólanám, en lauk bæði BS-gráðu og meistargráðu í viðskiptafræðum, og hún var abba lesblind, sem margir vita, og hérna, og það tók alveg tíma að díla við það. Og hérna, það var mjög gaman að lesa texta eftir hennar finnst mér, af því að hérna, af því að hann svo öðruvísi en hjá mörgum öðrum, en það ekki allir gáti með það að lesa hann, af því að það alveg svona fólk sem finnst sko líka bara inn í skólakerfinu, að það sé mikilvægt að textin sé rétt skrifaður. Rétt skrifaður, en innihaldið, ok, en hérna, en það gaman að, já, og hérna, og hún bara fann leið, hún var jákvæð og þrauts og hugrugg eins og við sagt, sko, svo sagði hún bara hreint út, sko, ekki væla mikið, segðu það, ekki væla mikið, gerið eitthvað í hlutunum, berið ábyrð á einn lífi, og hérna, hugsið, finnið lausnir, verið æðrulaus, sko, það er, lífið ekki alltaf sanngjarnt. Og það sko, og það eins og þessi veikindi, Og þú veist, maður velti verið, þetta sangjant, habba kvarta aldrei yfir þessu. Aldrei. Kvarta aldrei yfir því að vera veik, aldrei að hún væri veik. Og henni fannst aldrei að, en það sem þú veist, hérna, akkur lendir hún í þessu. Skilur, aldrei neitt svoleiðis. En það, þú veist, þetta ferlega vont spurning. Ef við segjum að það eru bara 10 sem hefur verið veikir í dag og hún lendir ekki í þessu, hver það þá sem lendir í þessu? Þú veist, auðvitað ekki. Það ekki að pæla í þessu. Og hérna, Eina sem henni fannst henni fannst leiðilegt að gera okkur þetta, að vera svona veik. En við hefum mjög öll með að fyrirgefa henni það og hérna enda bara hún ekki ábyrgð því. Hún vill að við finnum lausnir, maður á að standa með sjálfu sér og virkja aðra til góðra verka og tala upp átt og þykja aðstoð og veita aðstoð þeirri getið. Og hafa við hennan eiginleika svona, ég kalla það, kalla fram dulinn þjónustu áhugi á fólki. Sem að veit ekki kannski að það þjónustu sinna, en fattar það þegar hún búin að tala við þá. Og þetta hjálpa okkur. Og mjög mikið, það bara í þessu langa verkefni að þá það þannig að við erum með góða upplifun af heilbrigðiskerfinu. Og ég veit að það hluta til og stóra hluta til, hún stóð með sér, hún ítti og passaði upp á hlutina. Og hérna, og ég sagði, spurði hana, ekki kennarinn hennar. Læknirinn hennar, ég sagði já, og hún varum að fara yfir til restina, hún sagði, ég sagði, Hrafnhildur spilaði svolítið fast, sagði ég. Hún sagði, já, ég veit það, ég fatta það strax, en hún fór aldrei yfir línuna. Þannig að, sko, við erum þessu öllu fólkinu í heilbrigðiskerfinu mjög þakklátt og öllu þeir sem að staði með okkur í baráttunni erum við botnlaust þakklátt. Og það hefur, Hrafnhildur vildi setja þetta á Facebook þegar við sett like og ef þið haldið það, að setja like skipti ekki máli, þá ætla ég bara að segja að það skipti mig máli. Það skipti hana máli. Af því að það einhver að hugsa til því. Það einhver að senda því svo fullt af kveðjum og þegar við spurt hvernig okkur líður, þegar við erum til staðar, þegar við sungi fyrir okkur og fætt okkur og fagnað og grátið með okkur og fundið til og sínt samkennd. Sko, það komi síðustu kveðjurnar frá okkur í gegnum samfélagsmiðla til Hrafnhildar þegar hún var á líknadeildinni. Og sko við lásum öll þessi skilaboð, eða ég las þau, og hún heyrði þau og þau varum þreytt að þá hætti ég að lesa af því að hún vildi heyra þetta allt saman. Þannig að aftur ef haldið þetta skipti engu máli, þá geti sagt ykkur þetta skipti rosalega miklu máli. Og þetta er bara finnur straumana og það þarf svo mikinn stuðning og það er svo gott að vita af ykkur. Og við þökkum fyrir það.
Okkur finnst náttúrulega sorglegt að þetta sko hafi lokið með þessum hætti, en við erum líka þakklátt fyrir hún sé laus. Við erum það, við finnum það og við þetta vildum að lausnin hefði orðið önnur. Og, en út af svona þessari hreinskilni sem við eigum, þá gátum við laus talað saman jarðaförina og allt fyrirkomulega jarðafarinnar er á outsource fyrirgeðu, útvistamaður ábyrðin á sinu, er á hennar ábyrð. Og hérna, hún veit og vildi hafa þetta allt svona. Og hérna, en hún komst ekki í gang fyrir að ræði þetta samt almennilega sjálfa útförina fyrir að þau sögðu krakkarnir henni, þetta bara partí, þetta ekki, mamma? Og hún sagði, jú, þetta partí. Og þetta partí, þetta fögnuður, eins og Sveit var að segja, gleðist yfir lífinu hennar og hérna, og finni það. Nú, svo hérna ráð, ef þið verði sorgmætt sem að þið hljótt veitið í verðið, eins og ég og við öll, að þá á Hanna Jóna hérna ráð, sem ég ætla að segja ykkur, hún gaf mömmu sinni þetta, það hafa bara að fara í skiptinámið í Finnlandi 2004, og staðan þessi að Hrafnhildur að kveðja, en henni þótti svona, svolítið þess að barni áttaði sig ekki á hvað væri að gerast. Mammenar var að fara í marga mánuði, og hún sæi ekki mömmu sína, og hún var svona eitthvað, fannst barnið ekki vera mjög leitt yfir þessu, verður að segja þessu vel. Og hann spurði hana, Hanna Jóna mín, og hún var með tárin í augunum, myndu ekki sakna mömmu þinnar? En 5 ára skottið það segi bara, jú mamma mín, en ef ég verð sorgmætt, þá fer ég bara í hjarta mitt og næ í minningarnar. Þannig að Hrafnhildur verður með okkur áfram í minningum og sálin lifir og við skulum finna gleðina, við skulum upplifa góðu stundirnar. Og lokum hugsiði vel ykkur, fariði vel ykkur, fariði vel með ykkur, gætið að fólki inn í kringum ykkar, en látið ykkur dreyma og gerið eitthvað í málinu. Notiði ferðina, lífið gott. Takk fyrir mig. Yeah.
hugsa um þig þegar nóttin skellur á og ég vona þú verðir mér ætíð hjá. Fadir, við byggjum því að vera okkur nálægur. Við byggjum því að blessa minningarna sem eru tengdar Hrafnhildi og við þökkum þér fyrir allt það sem þú prýtir hana með. Og við þökkum þér fyrir Hrafnhildi og felum þér hana og framtíð okkar allra og byggjum að þú veitir henni þinn eilífa frið og fögnuð í dýrðinni þinni. En allt sem að hjartanum hvílir og orðin okkar ná ekki alveg utanum, það skulum við fela í bæninu sem að drottinn kendi. Byðum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himnum. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífa. Amen. Lofaður sé Guð og Faðir Drottins Jesú Krist sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt oss til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krist frá dauðum. Jesú sagði, ég upprisan og lífið.
Sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Hrafnhildur, sáð dauðlaugu en upprís ódauðlegt. Sáð í veikleika en upprís í styrkleika. Sáð jarðneskum líkama en upprís andlegur líkami. Veit henni drottinn þín eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa henni. Hún hvíli í þínum friði. Nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Drottinn minn gefi dauðum ró en hinum líknir lifa. Hefum við ekki að syngja saman þessi tvö vers sem eftir af sálminum. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen.
loves to dance, he wants to dance, he loves to dance, he's got to dance. Stop!